Рамзан Ахматовича хӀоттийна йолу задача вайна хууш ю, срокаш ларъяр, тӀаккха болх качественно хилар. Вай стройконтроль ю цу балхана кхоьллина именно. Эцу стройконтролега шен-шен срокаш соблюдать дича, болх дӀабахийта беза вай цундела. Наха хӀокху чохь квартираш, хӀокхахь болу инвесторшах, вайх теша а тешна эццалц, шен-шен хан чохь цара беш болу поэтапно болх буй, каждый месяц, квартал дӀа ма ца йолу, шайн йотта езаш йолу этаж хьалаоьттиний, болх дӀабоьдуш вай хьажа а гӀуш, дорожный карти тӀехь вай срокаш ларъюьйтуш болх байталаш. Вай хӀокхахь каждый дийнахь боху санна хьовсуш, контроль еш дохкуш ду, вайгара оьшуш йолу взаимодействие шайга инвесторшна вай еш ю. Кхин тӀе оьшург цара хьааьллачарна любой накъосталла дийр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Цундела болх дӀабоьдуш бу, но хӀара лагӀбан мегар дац. Мониторинг еш ю ас ма хӀора дийнахь дона, тӀаккха цара аьлла долу любой хӀуманна массо а гӀо деш ду царна, массо а уровне власти, на всем месте любой дона метте вопрос хилча, сразу царна гӀо деш ду дона, любой министерство хуьлийла, ведомство хуьлийла, тӀаккха царна цара болх бечарна, царна вала новкъарло йолуш цхьа а хӀума дац вала. Первая линия данный момент болх дӀаболийна. До началехь долу диъ и хӀокхахь долу 20, данный момент 24 дӀадолийна. Вторая линия хӀорш дӀадолийна ду, шен деш. ХӀорший дӀадолийна ду, хӀокхахь котлован яьккхина. Кху домаш дуккха ду, дом тӀехь и рабочая сила тоьаш ца хилча, слабо дӀагӀур бу вай. Кхин вай процесс ускорить йеш ю, цундела хӀора дом тӀехь цунна тоьачул количество белхалой хилийта. ХӀокхахь иштта бой йича, и догахь вай уже ши-кхо этаж хьалаьлча, дӀахьаьжча беш болу болх контроль ян хьабаьхкинчарна дӀагайта хӀокхуьнан гӀоле хир ю. Юха цу чохь охьаховшуш баьхкинчарна гӀанташ, юха дӀатоьхна экран, эцу тӀехь царна видео, суьрташ гайта. И макет, картанаш, церан информаци ю шайга. ДӀа ца тоьхча, таханехь дӀа а болу вай, хӀара меттиг дӀа а нисъяйтина, хӀокхахь йитахь.